Ilmu tu dibagi kepada 3 bagi. Yang pertama bernama ilmu syariat. Ilmu syariat ko iaitu mengetahui fardu jo sunai, rukun dan sarai ala dengan aram sah jo batal. Itu namanya ilmu syariat. Kemudian yang kedua adalah namanya ilmu najwa. Ilmu najwa tu ilmu yang diambil daripada guru yang mursyid. Kemudian yang ketiga bernama ilmu laduni. Ilmu laduni ku tak ada pakai guru dah. Laduni tu di sisi ku, di sisi Allah. Allah tu pada mengilhamkan di dalam dirinya tanpa perantaraan siapapun. Seluruh yang ada di atas dunia ko Allah nama buat. Tapi tak seluruh yang dibuat oleh Allah yang diizinkan untuk mengaji. Jadi seluruh yang ada tu buatan Allah. Tapi tak seluruh yang ada tu diagih izin atau rahmat dan nikmat untuk mengaji. Bara banyaknya sanak saudara kita, baik di kampung orang maupun di kampung kita, siang jam malam, pagi dan sore, banyak sibuk di urusan dunia. Kadang-kadang tadanga suara azan tak ada datang, ada wirid tak ada tiba. Banyak nak. Jadi seluruh orang yang tak tiba tu nak menjadikan Allah jua. Orang yang berjudi tu nak menjadikan Allah jua. Orang yang tak nama sembayang nak menjadikan Allah jua. Jadi seluruh yang dijadikan oleh Allah, indak seluruhnya dah yang diberi izin oleh Allah untuk mengaji. Memang gerak-gerik seluruhnya izin Allah. Tapi yang dikatakan nurun ala nur, yahdillahu linurihi may yasha. Cahaya di atas cahaya Allah tunjukkan kepada orang yang dikehendakinya. Jadi dipilih siapa dikehendaknya de Allah. Itu yang dia kira. Di kalau kita cari lebih banyak tidak dikehendaki daripada dikehendaki. Sebab yang dikehendaki itu namanya pilihan Allah. Jadi kalau pilihan tu seperti nan banyak tu orang umum. Lihatlah sebanyak orang dipilih yang paling pandai. Mana banyak nindak pandai daripada orang pandai. Banyak nindak pandai sebab orang pandai itu jadi dipilih kau sarenek. Jadi kau sarenek orang mengaji memang pilihan. Kalau pilihanku tidak mungkin banyak daripada barang yang dipilih. Pasti sang ini. Waduh orang bertanding beko juara satu itu berapa orang? Seorang. Mana banyak juara satu daripada tidak juara. Berarti juara satu itu yang dipilih. Jadi kalau banyak pilihan itu pasti sangat daripada bentuk-bentuk nak dipilih. Jadi orang nama ngaji itu pilihan Allah. Jadi kalau pilihan kau tak mungkin banyak dah daripada sekian banyak di antara yang dipilih. Pasti banyak yang tinggal.
Itu contohnya kini di suatu sekolah ada diundang di orang untuk turnamen atau pertandingan. Mangko dipilihlah dek guru muridnya ko tadi. Amanah banyak namain daripada orang tiga. Jadi nan pilihan ko pasti saketek daripada sesuatu tampe memilih ko tadi. Itu nan pilihan. Nabi Muhammad termasuk buyo Nabi pilihan. Nabi Muhammad seorangnya, Nabi lain banyak. Jadi nan banamo pilihan tu pati saketek daripada sesuatu nan kadipilih. Banyak itu. Itulah nikmat Allah nan wajib kita syukuri. Kemudian di dalam ilmu balaghah ada di situ kitab Ma'ani. Di dalam kitab tu berbunyi ikan bertelur di atas padi mati kelaparan. Maksudnya ayam bertelur di atas padi mati kelaparan. Ikan tinggal di dalam laut mati kehausan. Kalau kita inok manuan ayam jo ikan ko nan cadi ko Tuhan bodoh tiba dia tiba dia ayam cadiat ko ayam bodoh inyo batalu dia teh padi mati kelaparan padahal nan ayam ko makannya ko anyo mati kelaparan bagati ayam cadiak ku ayam bodoh ayam atau ngabun ayam gana butonya nak nampak di pinggulnya tu ada padi muka suitnya apa tu istilahnya orang ni tak tahu dek diri. Nangka tuju dia awak dake awak tapi bacai go na jauh. Ikan tinggal di dalam lautan mati kehausan. Ndak tahu ikan tu tempatnya tinggal tu air. Padahal minum ikan apa? Air. Muka suitnya ndak mau tahu dengan lingkungan. Ndak tahu nandake. Sairama dengan kitab iko buyang kusalih mengicik nan jauh hampir jauh kecik buyang kusalih puisi kan nan jauh hampir jauh jauh pula lah jale sinan padi anyo cari king kamai di ma kolah kau untuk makan awak di ma kolah padi jadi nandake ko jauh nan jauh ko hampir mama ko nan jauh hampir siko ado padi ni sinana anyo turikin panganai ko lah tibo kapado padi nan jauh padahal nandake inyo ko padi. Jadi nampak maksudnya kadang-kadang awak dikaliling awak sampai mengaji tapi awak tidak pernah mengaji itu isinya. Contoh di Sikoko misalnya pesantren mengaji awak kini dari Siko ada nak dakek dari Siko anak dibaca de awak ko ndak tahu ada nyo cai king kamari padahal nak keinyo ada di situ itu nak dake jauh hampir aku jadi syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala diberi kesempatan de Allah kepada kita untuk bisa kita mengaji. Kemudian salawat dan salam
kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau 2 bulan di dalam kandungan ayah telah meninggal dunia. Lahir inyo berumur 6 tahun, ibu lah meninggal dunia. Dikasuh dek kakek Abdul Muttalib anyo 2 tahun, berumur 8 tahun kakek meninggal. Dikasuh pula dia Abu Talib paman, nyo bansai anaknyo banyak, kini nyo kasuh lo seorang lain, Nabi Muhammad. Jadi kalau kita cari sejak mulai kelahiran sampai di dalam kehidupan secara ketik nyo kagadang kemewahan tu dek Nabi tu ndak ada. Ndak ada nyo mencuba bakal cukuian baik berupa kebahagiaan, kasih sayang dan makanan. Ndak ada. Kalau kita pikiran ba'amangku itu orangnya yang dipilih oleh Allah. Sementara keadaan inyo mulai ketik saja seperti itu. Tandanya Allah ko mengajarkan kepada kita bahwa dunia ko ndak ada. Kesenangan dunia ko ndak sabar apa lah. Jadi untuk aku noenan ndak sabar apa tu dia giahkan kepada kekasihnya. Kalau dia giah kepada kekasihnya nan kekal, indak nan punah dah. Itu mangko ndak ada kebahagiaan daripada ketik sampai gadang kepada Nabi. Kebahagiaan apa? Kebahagiaan dunia. Karena dunia itu adalah barang nan punah, barang nan saketik. Untuk barang nan punah dia giang kaki kasihnya. Jadi awak ikut nan kita cari sampai kini. Barang nan punah pun nan kita cintai. Kalau memang hak barang nan punah kau, itu mungkin lebih senang Nabi Muhammad daripada yang lain-lain. Sebab satu-satunya yang disebutkan Habibullah itu hanya Nabi Muhammad. Habibullah ku kekasih Allah. Ndak ada lainan dia teh kekasih. Kalau memang sebenarnya dunia kau inyo nak dipasanang dahulu de Allah Ta'ala, ndak kita. Tapi kenapa tidak beliau dapatkan? Karena buktinya dunia kau ikut ndak sebenarnya. Itu mangku orang yang terpedaya dengan dunia, itu orang tu hampa. Ndak ada akhiratnya dok. Calian Fir'aun tenggelam di lautan Kalzum. Qarun tenggelam di atas darat. Pokoknya yang dunia-dunia tu ndak ada yang kekal. Jadi kaji kita kok kini nan kita kaji ku untuk yang kekal. Batanam kita di atas dunia, menyabi kita di akhirat. Kok kaji? Tapi luar daripada kaji kau, nan nampak kini kau. Harta benda seluruhnya apa, itu hanya bagaikan fata morgana. Kalau andaikan kita nak bersifat qanaah, nan dunia kau nak pernah cukup. Sebut namanya mana dunia. Dunia tu bahasa Arab, bahasa kitanya apa? Kurang. Arti dunia tu mana kurang. Jadi kok cukup dek seseorang kok, berarti tak kanai dunia itu. Tapi sakanai dunia tidak pernah cukup. Cuma caliak siangmu kurang kayo, iko ado di ino, alun tentu hari ke siangnya lawa karajo, berarti alun cukup.
Banyak nampak dakwah orang yang berlebih, tapi calia ingin kamari. Itu nan dunia. Jadi dunia tu bahasa Arab, bahasa kitonyo kurang. Nak pernah cukup. Lawannya tu qanaah. Marasu cukup apunan ado adibau beko baka ke akhirat. Itu lawan. Tapi kalau orang dunia tu ibu bapa mengaji nak apa? Sebenarnya pikir ini kok kenikmatan nampak ini. Sementara kaji kok apa nampak ini. Lah, inyo nak para lu de apa disuruh masuk mulut kanyang kalui. Kalau ikut apa kanyang? Kena nampak ini. Ndak lebih sawak kayu dek mengaji dah. Ndak lebih sawak kanyang parut dek mengaji dah. Ndak lebih sawak piti awak ko dak kai ko dek mengaji ko dah. Kalau orang dunia itu caturnya. Karajo kini marpe. Tapi kalau orang akhirat yang di balik layar tu tahu. Untuk Allah kita kini ko dunia nasalene ko samantaro akhirat nakakah ado di belakang. Iku untuk apa? Untuk akhirat. Jadi orang yang mau mengaji itu orang tak dunia. Kalau tak dunia di dalam dirinya, dia nak mau mengaji. Sehingga dia atur duniaku dengan keadaan dia. Jadi awak baham mangko mengaji karena ujung hidup awak adalah mati. Ujung dunia akan berganti dengan akhirat. Awak nanti kadisidang di mahkamah Allah. Sebelum kita besok disidang, awak tahu kita dahulu sama so hidup kujo Allah. Kalau tak tentu kita de Allah sama so hidup, nanti di hari kiamat awak tak tentu lo de Allah. Kalau awak tak tentu de Allah, Allah tak tentu de awak dah. Kita nasib bantu kacang dia bercie. Ndak ada yang pampat tanggung jawabkan nanti di hari kiamat. Apabila Allah bana nai tak tahu, berarti rahmat Allah Ta'ala tu putihkan ke awak. Kalau putih rahmat Allah, hilang syafaat Nabi. Kalau hilang syafaat Nabi, ndak ada barakai guru. Kalau sampai ketiga-tiga konyo indah ada dia awak, iku wajib masuk ke dalam neraka. Wajib. Jadi orang tidak tahu dek Tuhan tu wajib masuk neraka. Kita nak ada berkenalan baru ke dari kiamat tu besok. Kita kenalan jo Allah ko sama sui duit ko. Penentuan perjalanan kita besok ko alam hidup ko di atas dunia. Salamai indahnya awak besok kini penentuannya. Ndak besok. Awak iyo batu di duit di atas dunia, tapi awak jangan duya. Kalau sipai nan taduya ko, iko alal dengan aram bahasa buah saja. Sedangkan Nabi mengejekkan hubbud dunia raksu kulli khati'ah. Cinta kepada dunia kapalu sagala jahit. Kemudian kita mengaji tentang pembagian ilmu. Ilmu tu dibagi kepada 3 bagi. Yang pertama bernama ilmu syariat. Ilmu syariat ko yaitu mengetahui fardu jo sunai, rukun dan sarai ala dengan aram sah jo batal. Itu namanya ilmu syariat. Adohnya dibaca di orang ilmu syariat ko ilmu sutur. Ilmu sutur ko adalah ilmu yang ditulis oleh mujtahid di dalam karate. Seperti kitab-kitab yang dikaji di awal. Iko dan batulih. Itu namanya ilmu syariat. Ilmu syariat itu adalah namanya ilmu sutur.
Ilmu sutur tu dicaliak nampak, dilihat nampak, dibaca bisa. Ada di dalam kitab iko, ada di dalam kitab iko, itu namanya ilmu syariat. Bisa diapa, bisa dibaca, bisa dicaliak, dan ditulis oleh mujtahid. Itu namanya ilmu syariat. Atau awak mengaji di pondok pesantren ko yang anak santri ditulis itu ilmu syariat. Awak baca puluh buku itu namanya ilmu syariat. Bisa dicaliak, bisa diapa. Itu namanya pembagian ilmu. Kemudian yang kedua adalah namanya ilmu najwa. Ilmu najwa tu ilmu yang diambil daripada guru yang mursyid. Adalah ilmu najwa ko nama lainnya ilmu sudur. Ilmu sudur ko pindah dari dado guru ke dado awak. Ilmu sudur tu yaitu diambil daripada guru dengan jalan berbisik. Jadi itu ilmu najwa ko, arti najwa ko babisik antara guru dengan murid. Adalah namanya ilmu sudur, pindahan dado guru ke dado murid. Adalah namanya ilmu makrifat. Ilmu makrifat ko apa? Yang dikenalkan kadake dari guru, diperkenalkan kadake awak atau ko takako, ko takako, ko takako. Jadi nang ketiga ko tiga, nang kedua ko tiga nama ilmu najwa ko adalah namanya ilmu sudur, adalah ilmu makrifat. Arti ilmu ko ilmu babisiak ko takah mengaji kini. Iko kan dek banyak awak ko namanya ilmu sudur dan takah kini. Dan dicaliak tulisannya tu daripada mujtahid, itu namanya kitab-kitab ilmu syariat. Dangakan istilahnya kaji seperti itu di keluar dari mulut kita terangah di talingo, nang keluar dari dado masuk ke dado kita. Aku namanya ko ilmu nomor 2 ko ilmu najwa. Ilmu najwa ko mukomah Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Mujadalah ayat 2 balik juz kada sami Allah. Firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah zalika khairul lakum wa atharu fa illam tajidu fa innallaha ghafurur rahim. Iko dalil membuka kunci. Membuka kunci. Awak lagi apa? Buka kunci. Sedekah. Kece Allah dalam Quran, wahai orang beriman, apabila babi siap kamu akan rasul. Aku ilmu najwa bukan ilmu syariat. Bukan kita mengaji mencari kitab, dan itu ilmu najwa atau ilmu sudur. Kece Allah, wahai orang beriman, iza najaitumur rasulah faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Apabila bagi siap kamu akan rasul, maka dahulu kalah di antara bisiak kamu itu sedekah. Mukasihnya sebelum awak mengaji, buka kunci dulu. Itu mengkuawak di sekolah digalitkan. Samulai awak mengaji, abasalam buka kunci, basalam buka kunci. Ada ibu-ibu dia banyak lo nak perusi, dah sampai basalam, buka kunci. Tidak sudah mengaji dah. Ka mengaji. Awak masuk ke dalam rumah, alah masuk dulu mangko dibuka kunci atau ka masuk? Tidak masuk dalam rumah dulu dah. Mangko buka kunci pintu. Banyak. Di ka masuk dibuka kunci. Iya tak? Buka pintu maka masuk awak. Iya tak? Jadi awak mengaji, kuka mengaji dibuka kunci.
supaya masuk pula ilmu tu ke dalam dadu awak. Buka kunci ku kembali kepada niat awak, tasarah di awak akan itu. Mamak dan nilai kau aku buka kunci, aku kini bahasa bohong. Tiba kajinya di ilmu nang kedua, ilmu najwa. Ilmu babi siap antara guru dengan murid. Indak mencaliak kepada kitab tapi pindahan dari dado. Itu nang kece Allah dalam surah Al-Mujadalah ayat 2 balik. Apabila bagi siap kamu akan Rasul itulah meninggal, tentu bisiak kini ko juwaris Rasul. Itu guru. Faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Maka dahulukanlah di antara bisiak kamu tu sedekah. Zalika khairul lakum, demikian itu lebih baik bagi kamu. Wa adharu, dan lebih suci. Tapi fa illam tajidu fa innallaha ghafurur rahim. Jika kamu tidak memperolehnya, indah ada dia awak nak dibuka kuncian tu dah. Fa innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ijadi itu lo ndak ka mengaji. Wah, datang mengaji kami waktu nado itih ibu. Lama kau nado itih ibu, nado itih du ibu. Ia baca ruewa ka buka kunci. Nyo tulok sambungan ayat. Ko ado buka kunci, zalika khairul lakum wa athhar. Demikian itu lebih baik bagi kamu dan lebih suci. Fa illam tajidu fa innallaha ghafurur rahim. Jika kamu tidak memperolehnya, Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Jadi ulah tulo nak mengaji. Kita dak do pernah mengaji meminta pitih di ibu bapa, jangan salah faham. Dan ada dulu mengecek kapai mengaji jauh ya jadi sana. Iya oleh do pitih. Badong aku nak do pitih bersama ini. Alun ado pernah meminta pitih. Kemudian kalau andaikan jo pitih ibu bapa terlalu murah mana kaji ko kalau jo pitih main ndak tabali jo pitih. Itu mangko mengaji ko ndak ada istilahnya awak doh aku pitih ndak. Anyo mengamalkan firman Allah wa sabadun diterima kaji tolong buka dulu dengan sedekah. Artinya bukaku kalau di buyauku salih karamai bukaku. Kalau di almarhum guru awak buya kalau ndak dibuka kuncinya mau ngecek. Ada sekali ibu bapa lah setengah jam juga kau ngecek buya no nyo tibo di sinan buya awak do takako paragu buya aku takako lalat dia mengecek ugang dia mengeceknya buya mengganggu Allah setengah jam tu tiba ambo ke sinan ugang ko nak pulang ni biar ko ada terang apa situ mau ke pulang apa ibu ibu ya baca awak mengecek tu ya kau tadi awak ni mengecek ni ada asal kalau awak sampai tu je memang buat dia noknya oh tak kata lah payah balik bara pitih nana do depak ke di ketik oleh do apa aja ndak perlu jangan ada aku lebih ibu je kan bitim ibu dah alah bosin nana Assalamualaikum ko salam buya ya buka kunci buya temu ada buya abah buya ala boleh kata di kata buya katalah boleh ya buya cobalah coba sebuah itu orang beliak dan diulang na tadi dah ai ko buya tak ai ko buya duo kecil babunya
aja keluar langsung cek alah bapak mau tinggal apa lah akalah sabit buya tu apalah kalau cerita itu biasa doa lah tak kampung tak ada orang tu lah apa nak dibaca buya aku sakit kok cari kok cari jadi itu apa dah terjadi itu diringan-ringan tak kata kalau duduk nak mungkin dok alah kapai dia sebut jawab itu cara jadi buya tu khalifah buya aku salih buya aku salih kolah dainyo tu lah nang mengaji buka kunci tu. Kalau di beliau buka kunci je namanya kira ada ayat Maka mana membaca dalam surah Al-Mujadalah ayat 2 balik tadi. Ya ayyuhallazina amanu iza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Zalika khairul lakum wa athhar fa in lam tajidu fa innallaha ghafurur rahim. Aku pun ada. Wah kecewa salah aku buka kunci apalah nak buka kunci. Sebenarnya itu apabila kau mengaji kau babisia ilmu najwa dahulukanlah amaulukan sedekah kau namanya buka ku asa dibuka kunci berarti pintu lah buka. Kalau pintu lah buka maka lah bisa kita masuk apapun yang dimasukkan bisa. Jadi kalau buya ringan-ringan dek kalipah buya ku salih beliau ku ndak dibuka kunci memang memang takah tulunya dibuat di Allah Subhanahu Wa Taala di pangada. Padahal aku nalah artinya kalau dia tetong tu. Dadang piti 2000 buka kunci. Aduh orang saya ibu biah kayaknya. Kabarana lah piti 2000 tu, piti 1000 gati. Akan dua kaji sadoe, tapi memang itu lo ilmu itu. Jadi kalau dia buya kusaliah namanya buka kunci. Jadi nak buka kunci itu ilmu indah ilmu syariat dah. Indah ilmu syariat, indah pula ilmu sutur dah. Ilmunya ilmu najwa. Ya dah. Ilmu najwa atau dibacakan ilmu sudur dari dado dipindahkan ke dado. Adojo namanya ilmu makrifah. Amanyo dalilnya tu mana membaca sabantar. Lah dahulukan. Jadi awak kalau ada orang bertanya, baku nak sudah mengaji dijalankan infak, baku nak sudah mengaji basalam. Kini tak ada bertanya oleh lah khusus dan ada kini kau. Mana nak tahu orang nak donya siko, bertanya lah besok lah barang. Tapi kalau nak ada kau, akulah bakaji kinian. Karena ilmu kita kok ilmu najwa. Babisia. Aku cara mengaji. Ikut dalam susunan tarikah kita kok terakhir kok kajinya. Apabila ikolah selesai kita mulai di pertama balik. Kok terakhir. Kemudian yang ketiga bernama ilmu laduni. Ilmu laduni ku tak ada pakai guru dah. Laduni itu di sisi siapa? Di sisi Allah. Allah tu pada mengilhamkan di dalam dirinya tanpa perantaraan siapapun. Kalau tiba kadake Nabi ku namanya hadis kudusi tanpa perantaraan malaikat Jibril langsung kepada Nabi. Iko ilmu laduni. Ilmu laduni ku bisa lo dapat dek kita kalau kita mengamalkan ilmu najwa. Babisi antara guru dengan murid amalkan kaji ke kalaulah beramal kita bisa lo mendapat laduni. Laduni ko ilham. Ilmu laduni ilham saja daripada Allah dengan tidak babusnat daripada guru yang mursyid. Lalu dia jalan contoh siapa Nabi Khidir. Nabi Khidir nak ada gurunya dah. Tapi yang di balik layar tu taunya.
Samatu-matu ilham daripada Allah. Kalau Allah tu mengatakan wa 'allamnahu min ladunna ilma. Kami ajarkan atasnya dari sisi kami ilmu. Allah tu mana mencurahkan. Jadi ilmu laduniku samatu-matu ilham daripada Allah adalah namanya ilmu irsad. Ilmu irsad itu petunjuk saja daripada Allah Ta'ala. Jadi ilmu laduniko adalah namanya ilmu irsad. Adalah namanya ilmu hidayah. Ilmu hidayah itu apa? Sama-sama petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fawajada abadan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Itu di dalam surah Al-Kahfi kalau tidak salah. Memperoleh keduanya akan seorang hamba. Keduanya ko siapa? Musa dengan Yusa bin Nun. Nabi Musa dengan Yusa bin Nun. Yusa bin Nun ko murid Nabi Musa. Min ibadina daripada hamba kami. Aitainahum rahmatan min indina. Kami datangkan kepadanya rahmat daripada sisi kami. Wa 'allamnahu min ladunna ilma. Al-ladunna itulah bernama ilmu laduni. Kami ajarkan akan dia Khidir dari sisi kami akan ilmu. Jadi ladunna itu sisi kami. Samatu-matu Allah. Allah ilhamkan tanpa perantaraan guru yang mursyid. Jadi ilmu laduniko adalah namanya ilmu irsad, adalah ilmu hidayah. Jadi sama-sama apa? Petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tiga itulah ilmunya. Yang pertama ilmu syariat, kuna kita kaji rukun jo syarat sah dengan batal, faradu jo sunai halal dengan haram. Mengerti kita di hukum fikih, kita mazhab Imam Syafi'i. Dikali kitabnya ada Matan Takrib, ada Fatahul Karib, ada I'anatul Talimin, ada Al-Mahali, ada Asarkawi, ada Al-Bajuri, ada Al-Um. Itu seluruhnya ada Tuhfah. Itu seluruhnya mazhabnya Imam Syafi'i, muallif Imam Nawawi. Itu namanya fardu sunat rukun dengan syarat, itu ilmu syariat. Nampak tulisannya dikaji. Lalu ditambah lain dengan ilmu tauhid. Bahalu cara manulinya dan isi tauhid tu mana? Itu ilmu najwa. Tapi nambah tulihan tu itu ilmu syariat. Tiga tu ilmunya. Anak kita ko sedang di mana? Aku namanya kini ko nomor 2 ko. Ilmu najwa. Lah, kalau ilmu syariat ada 2 namanya. Syariat, ilmu sutur, ilmu makrifah. Tua. Kalau ilmu najwa ko ada 2 tambah. Ilmu najwa, ilmu sudur, ilmu apa? Itu yang ilmu makrifah ya. Itu yang ilmu makrifah. Ilmu sudur, ilmu makrifah. Kalau yang ketiga ilmu laduni, adalah namanya ilmu irsad, adalah namanya ilmu hidayah. Langsung Allah Ta'ala. Jadi ilmu syariat dengan ilmu najwa itu harus mempunyai guru yang mursyid. Arti mursyid ku apa? Kalau tiba di ilmu syariat, inyo mengerti tentang rukun yo syarat sah dengan batal. Kok membaca kitab mengertinya dengan ilmu nahwu dan saraf. Kalau nyo mengecek, adonyo berilmu mantik. Kalau kiasan dan segala macam, adonyo berilmu balaghah. Itu nang guru yang mursyid itu yang bisa mengajarkan ilmu yang dikarang oleh mujtahid ko tadi. Itu ilmu syariat. Ilmu najwa syaratnya mursyid pula mengerti guru tu tentang ba'anan iman, ba'anan Islam, ba'anan ihsan. Saya babisi antara guru dengan murid dari dado kuna dikaluanya. Itu harus dengan mursyid dan sampai salah. Aku apa lagi membaca sifat 20.
Iku adoyo terangah dawa ayat ilmu kudai darat samia basir kalam. Atau salah. Dan samia dosa sama basar kalam. Kalau samia ka basir tu itu sifat maknawiyah, bukan sifat ma'ani. Ka maknawiyah larinya. Itu. Dengan adonyo kita ilmu najwa beramal kita, insyaallah kita mau perlu dapat ilmu laduni. Indah seluruh nan ditujuan guru nan dapat di awak dah. Ada puluh nan dah pakai guru tapi tibu ke diri awak hak menurut Al-Quran dan hadis. Guru dan rumah ada. Kalau itu sama tomato ilham daripada Allah, itu namanya irsyad atau hidayah. Pijak balik cek. Atau ilmu laduni. Ini dah seluruhnya dah. Itu maka sampai banyak lo nang malin murid daripada guru. Karena banyak lo nang murid ko manapik na indah diajaran guru. Dapit di inyo, berarti inyo lah mendapatkan ilmu laduni. Jadi di awal nang basamu sarai inyo, ayo ada puluh ku saketik mengerti ilmu syariat. Kau sembayangnya nak satu tu tapi ilmu laduni lah. Apa arti laduni dari lima? Kajian di lapau je siang malam. Adi danga kajian nak tangguh. Adi mana dapat dia jo kaji jo. Awak ilmu laduni dapat. Jadi tak namu sebenarnya ilmu laduni itu. Ilmu laduni itu ilham daripada Allah. Mungkin lu ganti Allah mengilhamkan kepada ke orang ni tak satu sumayang. Berarti kita jo kaji ko nak perlu tinggi nak kita fikir menurut akal kita. Lain mungkin ganti? Tak mungkin. Orang yang mendapat ilmu dari Allah ko apabila orang ko hadir jo Allah. Kalau orang tak sembahyang dak inyo merasa jauh jo Allah. Dek jauh tu lah mengko tak sembahyang. Jadi orang nak sembahyang ko orang nak dakik jo Allah. Hadir Allah tuju inyo. Contoh hadirnya inyo baca Al-Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa artinya? Akan engkau kan hadir tak? Kami menyembah, akan engkau kami minta tolong. Kan hadir Tuhan tu baik kau memang atu orang nadakik ke Allah. Orang yang tak sembahyang, inyo jarang membaca Al-Fatihahnya. Bila inyo kan baca apa? Lain mungkin sembahyang dia tak Al-Fatihah dia dibaca cocok. Kalau Al-Fatihah tu basoboknya di dalam sembahyang. Menghadirkan Allah tujuannya ikut orang sembahyang. Orang yang tak sembahyang bau buat je jarang. Sedangkan sembahyang tak satu yang berdua, aku lagi tak sembahyang. Orang yang tak sembahyang tu kumuh. Wajahnya tak acuknya berasihan dah. Istijahnya jarangnya. Jadi faktor tubuhnya kumuh. Tu kalau orang tak sembahyang. Itu mangko orang na muda-muda padusi kalau datang bulannya tak boleh sembahyang kanonyo sadang kumuh. Jadi nang sembahyang ko harus suci. Jadi kesimpulannya kalau orang sembahyang orang suci. Mulai dari tubuhnya sampai kepada pakaiannya sampai kepada nanyo dudui nanyo sujudi. Itu suci. Kayak orang suci tampil, suci badan, suci pakaian. Jadi orang sembahyang tu berasihan.
barasia. Itu mangkuado ibu mancai menantu. Ijan pitih banyak ejo nak dipikiran. Ijan bima bakarajo ejo dipikiran. Tolong ditanya lagi subayang Kuindak subayang minantu turun pun banyaknya pitih minantu kumuh. Kumuh. Kalau kumuh minantu dapat cucu kumuh lah. Mamang ko kumuh, uranglah mamasuah mungku wakatuluhu masuaknya mungku lalu jadi masuah lah. Uranglah ma istinja wakatu masuak menyo lalu jadi istinja lah. Berarti kumuh. Oh kota kahtu menantu tuangku jual dicari kota indah lo takah tu lo jadi ibu salah paham lo kan boy dek karena wambo istilahnya tu baladang tuangku aja disangko ndak lo takah tu ku indah tuangku indah malah orang kebanyakan jadi tapi ko dapet sumbayang kolah tandonyo orang barasiah acok membasuh mungku. Tu. Pi kalau ndak sumbayang doh, ndak bersih. Dulu yang babadak tahan saya sampai lo malam. Ndak do di basuh-basuh mungku ada takafiyo badak. Sabok 3 lampi. Memang yo ajak bantu badak itu tapi ndak bersih doh kumuah. Nyurang membarasiah ko aturan dibuat oleh Allah Ta'ala. Bahkan ko sampai bau buat etong ne dari ujung tangan sampai 2 mata siku. Karena lubang pori-pori awak ko ke bawah tu. Jadi kalau dari siku maka masuklah air tu lubang pori-pori ko kanai dibuat. Kalau kanai lubang pori-pori ko maka barasiah. Aiko. Lah, dari siku asah tapi pori-pori ko ke bawah. Bambang kuado sunat hukumnya memasukkan air ke dalam hidung. Karena mana tahu bakteri laki kaiduang awak di barasiah jo air itu. Tu kasucian Islam. Sumayang cie lain. Bambang ko pakai tagak rukuk jo sujud supaya lancar aliran darah di tubuh awak. Abai itu Islam aja. Jadi orang sumbayang tu orang sehat. Orang sumbayang tu orang barasiah. Orang sumbayang tu orang terdidik. Semua dialognya jo Allah Ta'ala ndaknya tinggal. Di samping ini berdialog jo manusia banyak kok. Ada namanya altar sendiri di dalam dirinya untuk berdialog dengan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi urusan ini ndak dengan alam je dah. Urusannya dengan Allah yang menjadikan alam. Itu mangko pangkai daripada agama ko tiangnya sembahyang. Kemudian ibu bapa sekalian, kita cari yang dijadikan oleh Allah Ta'ala itu yang paling sempurna manusia. Bahama ko sempurna karena cukui adoninya. Apabila dipergunakan akal sehat, maka tinggi derajatnya daripada malaikat. Apabila akalnya tidak dipergunakan, hawa saja yang didahulukan, maka rendah derajatnya daripada hewan. Jadi awak kini apa? Kesederhanaan. Katurun awak menjadi hewan atau naik awak mencapai malaikat. Itu dikatakan manusia. Kemudian ibu bapa sekalian, kita di dalam mengaji mentauhidkan Allah. Di dalam ilmu syariat lah kita baca. Ilmu najwa bagi siap kita di dalam kaji ke. Ilmu laduni sama tomatu ilham daripada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi persambungan dalam najwa aku tadi, dari sikulah kita proses yang namanya hidayah Allah. Kita mendengar sama, tapi kadar kita nak sama. Walaupun sama mendengar, waktunya sama, tapi kadar penerimaan tu nak sama. Ada sikulah diatur di Allah Ta'ala sampai di ma'awal. Kesimpulan kaji ko sadonya hanya cie atau Allah dah doh. Wah, saja kita menawak kaji ko dari awal, kesimpulannya satu balanya Allah. Itu kesimpulan. Sejak mulai dari pangkal sampai dicutui, tu kesimpulan. Kalau hadir itu jo Allah Ta'ala ko hilang putih tarikai dado tarikai nyonan tarikat ko apa berjalan menuju Allah tu na tarikat. Kalau la jo Allah dado tarikat hanya hakikat dan makrifat. Semua tarikat ko semua alat untuk menyampaikan kepada tujuan. Kalau lah tiba kepada tujuan jalan dado kita lah bersenang dengan tujuan ko tadi. Dalam bersenang itu dikatakan hakikat dan makrifat. Hakikat memandang kepada sifat, makrifat memandang kepada zat. Jadi antara sifat dengan zat ko tadi, undang-undang lah sudah ada orang tua-tua. Hakikat tabuk marifat taruh. Maksudnya apa? Kalau lah tiba kita disifat Allah dan di sini sekali zat Allah. Yang zat tak perlu kita fikirkan. Tapi yakinlah kalau lah kita jo sifat lah di sini sekali zat. Kalau tak somani lah di sini guna bantu guna dak para kita pikir. Ya para lu mani bu sama ni pasti bu guna. Semua yang kita kehendaki bukan zat. Kalau orang nak minum pasti anda kehendaki rasa mani bu bukan bantu guna. Malah bantu guna tu bau sawan hilang supaya tak rasa mani. Hilang zat dulu. Kalau nak hilang zat guna, kau dah kata rasa mani. Kaya nak? Ia nak ingin mani. Bantu guna, nak para buat tu mani guna. Kalau bantu guna, nak usah ada kacau. Maksudnya guna tu minum lain. Ia mani guna. Kalau nak ingin awak tu mani guna, tolonglah yang zat dulu. Kacau. Lihat dia nampak guna lah. Tidak, dia seorang mani. Mana dicari? Nampak dulu atau mani dulu? Tak perlu nampak. Betul. Sabuk kalau lah mani, orang lah tahu. Pasti go. Jadi baik tujuh kita jo Allah Ta'ala. Jadi kalau bertanya orang, mana Tuhan? Mana Tuhan? Jawaban murahnya. Indah awak Tuhan. Itu jawaban. Mana Tuhan? Jawaban itu. Indah awak Tuhan. Ku awak? Indah Tuhan. Nan Tuhan lah. Indah awak dah. Itu nak tu. La ilaha indah ada Tuhan selain la indahan itu nak Tuhan. Tapi kalau yo awak baru itu nak Tuhan. Ini jawabannya murah. Mana Tuhan? Oh indah awak. Lah. Itu nak Tuhan. Tapi ku awak yo baru ndak Tuhan. Adi mana dicaliak di dalam ilmu syariat dan dengar dalam ilmu najwa, mudah-mudahan dapat ilmu lalu. Syariat ko mengaji awak. Apalagi di pondok pesantren mengaji kitab ilmu syariat. Orang kalau mengaji kitab ko takai tu lo ibu bapa. Kalau kelas 1, kelas 2 tidak matang dek nahu saraf loh. Indak namu mapa indak mengerti itu tiba kata pengandaan nak keluar aja dia.
Sebab candu jolah suah mengaji itu nak dapat dia. Tapi kalau dapat nahu saraf tua, kita nanda ingin. Bamang ko ongku tu bisa boida. Bamang ko bisa boida. Bamang ko bisa boida. Ingin dengan ingin itulah mangko ilmu bertambah. Tapi kalau inyo tu manangah, apalagi dibaca tasrif ilmadi dak dapat adolo raji i'rab isi mufrad waktu rafa dirafakkan dengan dhamma waktu nasab dinasabkan dengan fathah. Indah lo apa? Sudah tu beko banyak bermain. Tibo di kelas 2 dicalian kitab ko lah tambah jo tinggi kapatang ada jo bari baru kini ndak lain. Tibo di kelas 3 ndak do cie jo bari lain. Tapi kalau ilmunya nau saraunya matang, yu kodai. Kalau yu tajam pisau ku yu dicubuan. Itu tu. Tapi kalau ndak do matang lah, candu mengaji itu ndak terasa lah. Kalau ndak terasa candu di malu kada buah tarwih. Urang nak tarwih ku kada pecah. Urang cegah makona buah minum air mandi, kanu terasa manihnya tu. Tarwih tu mangkuamohnya setiap pagi minum teh manis. Tapi kalau ada mah biasa dia manis enggak? Ndak terasa lemah teh manis jadi ndak candu. Jadi kalau candu ko amoh mantianya. Bapa ko candunya ibu kitab nahu, ayah kitab saraf. Nahu saraf ko antara ibu dengan ayah. Kalau untuk memahami kitab kuning, kalau nak duduk ilmu nahu saraf ko dah, kecanduan untuk mengaji itu nak ada. Iko fi'il bakadak kepada fa'il, fa'il bakadak kepada maf'ul bih. Kalau fi'ilnya bina maf'ul itu naibul fa'il ganti fa'il, madinya sama dengan fa'il tapi mengartikan sama dengan maf'ul bih. Adik kaji lo mana mau ta'di, mana lazim. Kalau dua itu tua, awak ingin tahu, candu. Ikurang nak mana ilmu. Nyupangan naik kaji saja. Besok kitab nahu, kitab tarikh, kitab mustalah hadis, kitab fiqih, nantakan narik wawak mempraktikkan nahu saraf bisiko. Candu mengaji tu, di sini mangko nak nampak kampuang. Ndak do takana. Tapi kalau sekedar satu mengajinya, satu tapi tak memahami, itu kan murah-murah gitu. Ada awak nak ngaji. Awak keluar. Semua orang kalau dah dapat candu, dah kada buat tarwil. Candu kan mamapeh. Orang mamancing kalau dah ada nak kabalatui lah. Lihat buah kamancing dia tarwil. Tapi kau gatuihnya kau dapat, habis ini candu itu maka tumbuh. Tak takkan jam dah, tak takkan pulang, tak takkan makan, kano mengatui. Apa itu lo mengaji ke? Kau mengatui na usara kau lagi tapasya kau dipakai. Barang lo mereka ini barang lo, yo mana yo dari tak kode. Lajar lewat kitab, bisa dibaca di arti minang secapek. Ugang martian cie-cie kadang-kadang wow arti wow. Ja'ala purti ja'ala. Khalaqqa purti. Atakah turang maijo. Siku dibuat dawa bantu orang. Para mereka di barang ketua yu mana takah tu basuh Arab gundul di arti yang takah tu betul ya. Ajalin usah pakai dak kacadu mengaji. Itu kalau orang lain dapat pangkai tadi. Itu mengaji dalam ilmu syariat tadi. Kalau kaidah dah kaidah ku dah puin dua nampak dah. Untuk di mengku aku dah puin dua itu. Ayah mulai mengajinya lu tu pulang kerja kan. Awak pulang dua gila nya lah teleponin dua dulu. Mah. Asiko je puin lah telefon mah. Umi, lah boleh nak je puin kini. Atau bodoh hari ni kau aja puin kini. Karena apa? Kecanduan tu ndak. Kalau dia bodoh buah, payah bodoh lu kasur orang kamu saji, nampak dia buat kaligrafi, macam lihat tu. Bang kau tak tu bari ya, macam lihat. Oh,
Iko ko sampai lazim ketiganya dak sampai mutaaddi dah. Sehingga nak bakandaknya kepada apa dah? Kepada maf'ul bih. Iko ba aku wow ko ke bawah bari ya. Urwatah di mata we. Oh dari sindan atau ke kiri we. Nampak kaligrafi di musajil ulang apa ya? Itu aku candu mengaji kan. Kau dah pedak putui dah. Aduh je ngarui. Tapi kalau lah suah je putui, atu tado-tado we. Dia putui tado dah. Kalau lain Quran, tapi kat ini. Oh dah usah lain. Lain lah suah. Apa lagi kita mahajar dua. Apa ikut payah sudi, putri lah sudi tu kau onde. Rasul dapat amih barakari awak. Itu mengkau mengaji kau lah suah. Jadi itu untuk mengetahui ilmu syariat kau harus mengetahui dasar kitab. Dengan dasar nausarah tua matan ajurmiyah. Ambo dulu semasuk kelas 1 matan ajurmiyah tu dari pangkal sampai cie kitab tu kalau kamu berbet. Mulai dari al-kalamul azul murakabun hidup bil wadi wa samu salatun ismna filun pun jali mana paling munya rapu bil riwat wa dukul api wa tan wa dukul kasmi sampai ke bawah tu. Audatu alil wara wal mataghiru wa ma taghiru wa kiri kal milih taqila wal milih dakhlati al nazar Allah taghir sampai ke bawah. Pokoknya ke cie kitab tu. Bapak di sinan mako candu awak mako sampai embo rasulmu kalau nak itu nak berhasil awak. Sampai bunuh kitab tu dulu tu yang katanya namo kitab saraf apa fahudomin patu katrin patu paim patah tani apa sahaja itu abab yang pertama sekian kuah sulasi mazid 1 urus sekian sulasi mazid 2 urus sekian sulasi mujarad iko sulasi mazid aku baca satu je abab itu pas kau mengaji dapat sabab pas kau mengaji dapat 2 bab besok mengaji pebaan dapat sekitab tu laga panjang pelajaran tu lo tahu lo masuk ke kelas 2 maka Allah suhe wata baharajan apa para tena musara atau tibo silka kalani tibo muhtasar jiddan nahu elai tibo na ya ne apa sebab ko kais mula sila sari bagale ijma' wazan adilan anis ma'rifati raki wazir ujawatan pahukat kamula adwa sehingga tu urun nasab tu ambil nawasih tu ambil nawasih ambil jawazim abalaguan tu itu kesudahnya lan izan kailamu kailam mujud ata jawabil qaw dan au apa buat syair awak je buat syair tu nya bana kerja na pokok awak apa lo ambil jawazim apa lo yang menjazamkan ada sekolah kita bisa memupuk ilmu syariat dan batulih tadi kalau ndak doa kita baca dibuka ni dengan kitab kau apa kitabnya kau Jawahirul Maknun cuba buka ajarkan baru kau bisa mengajarkan lepas nak mencari kitab kuanun baru kau bisa anahu sarafun ambo dulu ibu bapa kitab anah kau tak pernah mau mencari kulit yuk mengaji dulu awal langsung diringan-ringan langsung kelas 7 di kelas 7 tu sebut mahali jadi anah kau pun tak pernah satu dah ambo dulu di pasamannya Sarkawi Al-Bajuri ayana baajo mengajarkan tibo risikonya mengaji enggak pernah mengajarkan alhamdulillah ampe juzuk tu tamai juzuk 1 juzuk 2 juzuk 3 juzuk ampe mempelajari tak ada tapi mengajarkan tu masalah saya ampe juzuk ni itu berakai apa nahu tu karena kita tadi mengaji tentang ilmu syariat jadi supaya mengerti ilmu kita kuning itu maka kita di pondok ko ibu bapa dan diutamuan iko jadi kita ndak jalur dari dinas pendidikan di sikodah kita jalurnya dari Kementerian Agama jadi bukan data dapodik tapi data emis maka seperti itu kalau kita di dinas pendidikan habis pelajaran kitab kodek kurikulum umum kok lasamo kita bekota kasanawiyah jadi kesudah ni kitab pun tak parah lah paling-paling agak sayi bagaji cie lah atau dua apa nu ada umum alasan orang umum buya kalau nak diambil buah katu iko buya belum belajar lah
Waktunya dah boleh buyang. Iko hari diperajari, akidah akhlak, baraji Quran hadis, dipelajari dulu iko. Kasudahnya iyo bu, taruhilah, iyo pak, taruhilah kiro tinggal kita siap tadi. Habis itu tinggal kita tunggu oleh. Aku sekitar mengkomambil jalur salafiyah Kementerian Agama. Jadi pagi sampai zuhur tu dah bisa dengan dua kitab. Sebab pasan buya dahulu itu. Kalau ke sekolah umum sekolah lah, tapi nak kaji kitab ku jangan dikurangi. Kok menambah itu tambahlah, tapi nama ngaji kitab ku tak boleh dikurangi. Alhamdulillah kita di siko dari pagi sampai zuhur itu kita kitab tak boleh cek. Ya lain. Kok kayo beko dari luhur asar atau kini ko tambah yang aliyah kabanyo dari asar sampai jam 5:30. Itu umum. Tapi kalau kitab tak boleh dilakukan. Supaya apa? Supaya ciri khas pesantren salafiyah itu adalah kitab kuning. Itu. Jadi kita mengaji tentang 3 tadi, itu maka sampai surah kepada kitab ko tadi. Karena ilmunya ilmu syariat. Ilmu syariat itu caranya. Itu cara. Jadi ikolah kaji awak dahulu. Ikolah selesai. Kita mulai balik daripada man arafa masahu fakat arafa. Jadi itulah kaji awak. Kemudian terkait jamaah Manado ini, kalau andaikan indah ada undangan itu disampaikan saja dari kini, kita tanggal 20 sampai tanggal 25 di bulan kini kita pengokohan gala tuanku di situ. Kalau tanggal 20 sampai itu tidak salah hari Selasa, itu mendoanya siang tu, sore doa akikah, malamnya pengokohan gala. Besoknya hari Rabu pagi itu perayaan. Jadi hari Rabu perayaan tu diminta lo kepada kita nama samo untuk hadir hari Rabu tu. Bersama-sama kita di siko. Baik ibu-ibu maupun bapak-bapak, kundak tibo undangan nan khusus nado, anggaplah iko undangan resmi nama sabui kini. Tanggal 25 hari Rabu jam 9 pagi awak di situ. Ambo cadia mungkin lagi yang sual-sual jo di orang masual-sual batang tenda membawa kamari. Sebab kita meminta dari Padang. Itu informasi kepada kita nan basamo. Lah tanggal 25 hari Rabu. Boraso kami besok kali ada dulu antara mengaji itu nak. Lah iya. Di mengaji itu diulang lo balik kepada kita nan basamo. Ajan sampai beko awak nado kane sabui ando. Ajan sampai takatun. Kalau antara kita pun nado kebanyak-banyak cerita lah ibu bapa. Lah tahu. Kita lah di dalam tu sama sekali. Kini nak saya tahu kalau bahagia tak tahu bau undang namu sekali. Aba sama-sama awak supaya waktu hari Rabu tu kita caliaklah bantuannya pabiakan ijazah tuanku kita jo ustazah baru kita.